Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MPC ndipo madzulo ano muli ndine Blessings Chereuka ndi mzangayu Savita Wilima. Koma poyamba nayi mitu yake. Wachuli kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha anthu mdziko muno kuti aganizire zothandiza anthu osowa komanso achikulire pa nyengo ino ya chisangalalo. Mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP Richard Chimwendo Banda atsimikizira anthu aku Kasinje mboma la Nchewu kuti boma ligawa chimanga ku mabanja oposa 1000 omwe akhudzidwa ndi njala. Ndipo kampani ya Blantyre Hotels yakwanitsa kupeza ndalama zokwana 62.4 billion kwacha kudzera ku msika wa masheya wa Malawi Stock Exchange. Takulandirani nkhani zathu. Wachuli kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha anthu mdziko muno kuti aganizire zothandiza anthu osowa komanso achikulire pa nyengo ino ya chisangalalo. Dr. Usi anena izi pomwe amapereka ufa, fetereza ndi mbewu kwa anthu omwe anasonkhana pa nkhonya kwa Senior Chief Mabuka ku Mulanje. Mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP Richard Chimwendo Banda atsimikizira anthu aku Kasinje mboma la Nchewu kuti boma ligawa matumba achimanga ku mabanja oposa 1000 omwe akuvutika ndi njala mderalo. Achimwendo Banda amayankhula izi ku Kasinje mboma la Nchewu. Tili ndi zambiri potiri. Polankhula pa msonkhano umene anachititsa ku Kasinje mboma la Nchewu, mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP Richard Chimwendo Banda anati boma likudziwa kuti m'madera osiyanasiyana dziko lino anthu akukumana ndi vuto la njala, kamba akang'amba komanso mvula ya njomba yomwe idagwa m'madera osiyanasiyana a dziko lino. Kotero kuti boma layambapo kale ntchito yogawa chimanga m'madera osiyanasiyana. Kwa anthu aku Kasinje mboma la Nchewu, Richard Chimwendo Banda anawatsimikizira kuti boma litumizako chimanga choposa matumba 1000 oti agawidwe kwa mabanja amene akukumana ndi vuto la njala masiku ochepa kudzawa. Pothirirapo ndemanga pa nkhani ya chitukuko, Richard Chimwendo Banda omwenso ndi nduna yoona za maboma ang'ono anati boma layikapo chidwi kwambiri komanso ndalama za nkhaninkhani pa ntchito zosiyanasiyana zotukula miyoyo ya Malawi. Ndipo anatsimikizira anthu kuti mchaka chikudzachi cha 2025 boma lipitiriza kutumikira Malawi mu njira zosiyanasiyana za chitukuko. Achimwendo Banda anati panopa boma likumanga midadada mskulu zosiyanasiyana za primary komanso ku secondary, kumanga zipatala zing'ono m'madera akumidzi, komanso anatchulapo ntchito yomanga nyumba za asilikali, kupereka ngongole zofewa kwa amayi ndi achinyamata, ntchito yomanga misewu, komanso ntchito yothandiza ophunzira ku university amene sangakwanitse kulipira fees paokha kuti chiwerengero chawo chachoka pa 10,000 kufika pa 30,000. Achimwendo Banda akuti ntchito zonse za chitukuko zimene boma la Dr. Lazarus Chakwera lagwira mu zaka zinayi zokha ngakhale panali mavuto osiyanasiyana zikuonetseratu kuti ndi amene angapambane pa chisankho chikudzachi. Patenga nthawi sanapange msewu wawo msonkhano wakulu ngati mwina zaka 4 zaka 5 koma mafumu antendere, anyamata antendere, anthu antendere, komanso chadabwitsa kwambiri chikhamu cha anthu kubwera kudzamvera fundo. Dziko lililonse limakumana ndi mavuto, palibe dziko limene silikumana ndi mavuto. Kwathu kuno tikukumananso ndi mavuto, koma ndifoda litsika chifukwa cha utsogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera. Ndinatenga nthawi kuwafotokozera anthu akuno Kasinje kunena kuti pambali pa mavuto amene tikukumana nawo, Chakwera ayesetsa kuyika maziko amene zipatso zake tsopano zamba kuonekera. Kumaphunziro kuona zipatso zapamwamba kwambiri, masukulu bloko 11,000 atsopano amene akumangidwa, komanso maphunziro akachenjede sakuyima imanso, komanso kuthandiza ana ku sukulu yakachenjede oposa 30,000 kupyolera 10,000 amene ankachitira mbuyo, nyumba za polisi za ame over 4,000, mamega farm amene akumangidwa dziko lonse kuti thane ndi njala. Tinene misewu yapamwamba imene akumanga kuchokera ku Kalonga mpaka nomapita uko. Ineyo ndikunena kuti Chakwera ayika maziko oposa amene anzawo anayikira mbuyo, koma kwa zaka 4 zenizenizi. Ndipo ndi chiyembekezo ndi chikhulupiriro komanso motsogoza Mulungu kuti Chakwera awinanso
chaka cha 2025. Polankhula poyambirira mfumu yayikulu Ganya ya mboma la Nchewu komanso phungu wa dera la kumpoto ku Bwanje mboma lomwelo la Nchewu Ananse Chaula Ndoko onse anathokoza boma chifukwa cha ntchito zosiyanasiyana za chitukuko monga magetsi a sola. Komabe anapempha boma kuti likuze chipatala chaching'ono cha Kasinje kukhala chipatala chokulirapo. Poyambirira pa msonkhanowo panachitika masewero a mpira wa miyendo omwe anakonzedwa ndi a Richard Chimwendo Banda pofuna kulimbikitsa achinyamata kuti adzipewa kugwiritsidwa ntchito poyambitsa zipolowe ndi kuti azilimbikitsa bata ndi mtendere. Isaac Jali, MBC, Nchewu. Mkulu wa polisi kuchigawo cha kumpoto Richard Luhanga achenjeza apolisi ena omwe amachita katangale komanso kugwira ntchito zina za upandu kuti apolisi sawalekerera ndipo amangidwa. Mkulu wa polisiyo amayankhula izi pa phwando la kumapeto kwa chaka la apolisi amaudindo akuluakulu mchigawo cha kumpoto lomwe linachitikira ku Mzuzu. Chisomo Manda walemba ripotili. Poyankhula pa phwando la kumapeto kwa chaka lomwe linayitanitsa akuluakulu onse a polisi ku chigawo cha kumpoto, mkulu wa polisi kumpoto a Richard Luhanga adati pali zinthu zingapo zomwe aona kuti apolisi paokha sangazikwanitse, monga ngozi za njinga za moto zomwe adati zikuchulukirabe, mchitidwe odzilangira okha anthu akagwira munthu yemwe akunganizira kuti wapalamula mlandu, komanso mchitidwe otonza achikulire kuti ndi mfiti. Iwo anachenjezanso kuti athana ndi apolisi aliyense wakatangale komanso wakuba. Tisasiyilirane kuna kuti izapanga na commissioner o izapanga na inspector general, koma tonse ngati apolisi titingepo gawo kulimbana ndi mchitidwe okatangaleko omwe ogwirizana ndi anthu akuba. Mchitidwe sokutikhalira bwino ngati apolisi anditivomereze kuti zikutichitisa chani manyazi. Akuluakulu a polisi timakambirana nkhani imene kawiri andi panopo I think nthawi yakwana yonena kuti mwina tiyamba kukhala nazo kuchilimika kwambiri kuna kuti tizisiye nezi zimene mauza kuna kubwera ku 2025 iko I think ndi utonjezera moto kunena kuti mwina nkhani zakatangala zithe. Ndipo yemwe anayimirira mkulu wa polisi mdziko muno a Frank Kumukumu adapempha apolisi kuti pomwe dziko lino likupita ku chisankho agwire ntchito mokadaulo monga momwe anaphunzitsidwira ku sukulu. Osayang'ana nkhope, osayang'ana opanda mantha, osatenga ma instructions oyapa wina aliyense. Professionalism, ifeyo ntchito yathu tinayiphunzira. Ndi tikamagwira ntchito yathu tizipanga practices zimene tinatani zimene tinaphunzirazo. Accountability, kodi tikamagwira ntchito yathu tiyenera anthu azitha kuona kuti kodi ife kodi ntchito tikugwira bwanji. Pamwambo zinadziwika kuti ngozi zapansewu zatsikirapo kuyerekeza ndi chaka chatha, pomwe ngozi 511 zinalembedwa ndipo chaka chino kunali ngozi 331. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Bunge la Malawi Institute of Procurement and Supply MIPS lati lili ndi chikhulupiriro kuti mchitidwe wakatangale uchepa mu ndondomeko yogula ndi kugulitsa katundu pakati pa boma ndi kampani zosiyanasiyana kutsatira kusintha kwa lamulo lomwe limayendetsa ntchito za mtunduwu. Mwazina, lamulo latsopano la Public Procurement and Disposal of Assets likulimbikitsa kampani komanso nthambi ya PPDA kupempha chilolezo ku bungwe lothana ndi katangale ndi ziphuphu la ACB pa mgwirizano ina ya malonda. Poyankhula ndi MBC, mkulu wa bungwe la MIPS Feston Kaupa anati lamulo latsopanoli lithandiza kusintha mbiri ya katangale yemwe amachuluka ku ntchito yogula ndi kugulitsa katundu pakati pa boma ndi kampani. Kubweretsamo a Anti-Corruption Bureau kuti azitengapo gawo kuona kuti kodi ma-contract akuperekedwa moyenerera zitithandiziranso ifeyo Malawi Institute of Procurement and Supply komanso mamembala athu kuti anthu aziwe kuti mamembala athu sindi anthu amene amakhala pasogolo kupanga ziphuphu pakagulidwe kapena kagulitsidwe katundu, chifukwa zititsimikizira kuti pamene ICP akugwira ntchito imeneyi, pamene azikaona zimene zikuwafikira ku office kwawo kuti aziunike,
zimene zikachokera m'manja mwa iwo amene ali mamembala a Malawi Institute of Procurement and Supply akatha kuziona kuti zikakhala zapamwamba kwambiri. Ndipo ndikhoza kutsimikizirani pano kuti akaziona zimenezozo kuti zokhazokhazo zimene zochokera m'manja mwa mamembala a Malawi Institute of Procurement and Supply samakakhala nazo ndi vuto lililonse sakamamvezaso mavuto oonesa ngati kuti panali chiphuphu chilichonse. Kutanthauza kuti zitithandizira kuchepetsa kukayikiridwa kumene kumakhalapo kuti ziphuphu zimene zimachitika mukagulidwe ndi kagulitsidwe ka katundu makamaka m'mabungwe amene ali aboma zimakhala zochokera kwa anthu amene ali mamembala athu. Ndiye pamene ICP akubwera kudzathandizira ntchito imeneyi zitithandiziranso ife a Malawi Institute of Procurement and Supply kuti anthu akakhulupirire tsopano kuti iwo amene amagwira ntchito yogula ndi kugulitsa katundu ameneyi ndi anthu amene angathe kuwakhulupirira kuti awagwira ntchito yabwino. mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Blessings Chileuka ndi mzangayo Savita Wirima. Tiyeni tionenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha anthu mdziko muno kuti aganizire zothandiza anthu osowa komanso achikulire pa nyengo ino ya chisangalalo. Mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP Richard Chimwendo Banda atsimikizira anthu aku Kasinje mboma la Nchewu kuti boma ligawa chimanga kwa mabanja oposa 1000 omwe akhudzidwa ndi njala. Ndipo kampani ya Blantyre Hotels yakwanitsa kupeza ndalama zokwana 62.4 biliyoni kwacha kudzera ku msika wa masheya wa Malawi Stock Exchange. Abalaim, kumajere kuno ngati simnabwereko muponyana nzinthu za nkhaninkhani. Kuno kuli nyama zosiyana-siyana zija. Do you love food? And then suddenly felt the burn? Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast, soothing relief from heartburn. Takulandiraniso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Popitiriza akuluakulu a chipatala cha boma ku Mangochi ayamikira thandizo losiyanasiyana lomwe odwala akulandira pa chipatalachi kuchokera ku magulu ochita ntchito zachifundo kuphatikizapo azipembedzo ngati njira imodzi yosangalala pamodzi ndi odwala mu nyengo ya Krismasi komanso chaka chatsopano. Izi zadza potsatira thandizo la chakudya kuchokera ku gulu la Mangochi Anglican Gospel Trumpeters la mpingo wa St. Andrews Anglican ku parish ya Mangochi. Owen Mavula ali ndi ripoti. Pozindikira kufunika kopereka thandizo kwa odwala omwe agonekedwa mchipatala mu nyengo ino ya chikondwerero cha Krismasi ndi chaka chatsopano, gulu la oyimba pa mpingo wa St. Andrews Anglican Church mu parish ya Mangochi lapereka thandizo la chakudya kwa odwala omwe akusamalidwa pa chipatala cha boma ku Mangochi. Gululi lapereka thandizoli kwa makolo omwe akuyang'anira ana omwe agonekedwa mchipinda cha ana pa chipatalachi ngati njira imodzi yopereka chilimbikitso pamene anawa sanakwanitse kuchita nawo chikondwerero cha Krismasi. Malingana ndi mtsogoleri wa mpingowu pa parish ya Mangochi, Mbusa Canon Francis Chipala, achinyamatawa akwanitsa kupeza ndalama zogwirira ntchito yachifundo yotere kudzera ku phwando la mayimbidwe lomwe anachititsa m'mbuyomu, ndipo akwanitsa kugula zakudya kuphatikizapo sopo kwa odwala omwe agonekedwa pa chipatala cha Mangochi. Tinenera kutero ndithu kuti pala anzathu ena amene sanasangalale nawo limodzi pa nyengo ino ya Christmas, sanakondwere nawo chifukwa cha matenda amene adapeza makamaka ana
amene akhala mchipatala mu nyengo ya Christmas, makolo awo akhala nawo kwa samalira nyengo ya Christmas. Ndetera chiona kuti nchinthu cha mtengo wapatali kuti tibwere tidzacheze nawo, tidzalimbikitse ndipo kwafunira zabwino nyengo ino ya Christmas powapatsapo kamene tinayesetsa kusonkha-sonkha pang'ono-pang'ono makamaka achinyamata wathu akwaya amene anasonkhana pang'ono-pang'ono kuti apeze ndalama zoti agule katundu amene tapereka mtsiku la lero. Apita Nkusang'ombe omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu oyang'anira achinyamata oyimba pa mpingowu akuti ndokondwa kuti khumbo la achinyamatawa lakwaniritsidwa. Komanso timafuna kuti alimbikitse kuti ngakhale kamakhala m'machechi kamapemphera timapempheranso yowo kuti Mulungu kumwambako amadziwa anthu anchipatala komanso amakumbukira. Timene bwino kwambiri chita chilimbikitso kuti azize kuti Mulungu alipo zisabwera ngati matenda koma tsiku lake mchipatala atuluka ndithu. Mawu ake yemwe akuyang'anira ogwira ntchito ku chipinda chosamalira abambo pa chipatala cha Mangochi Amphatso Gawaza ayamikira mpingo wa Anglikani kamba kathandizoli. So anthu amene akabwera kunoko ku chipatala amakhala olimbikisika kwambiri kuti aona anzawo akumpingo amene akhala kupemphera nawo komanso alimbikisa moyo wauzimu, kuwalimbikisa ndi malinga ndi matenda amene ali nawo komanso mabaderadera amakhala akonzeraso timphaso tosiyanasiyana. So ife ngati anthu ogwira ntchito kuno ku chipatala timakhala osangalala kwambiri anthu akamachoka ku tchalichi kuzayendera anthu athu odwala kunoko. Kupatula kupereka thandizoli ku chipinda cha ana pa chipatalachi, gululi laperekanso thandizo la chakudya ku chipinda cha abambo komanso kuwapatsa chilimbikitso pa nthawi yomwe agonekedwa mchipatalachi. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Kampani ya Blantyre Hotels yakwanitsa kupeza ndalama zokwana 62.4 billion kwacha kudzera ku msika wa masheya wa Malawi Stock Exchange kuti imalize ntchito yomanga hotel ya Lilongwe Royals yomwe ndi ya $56 million. Wapampando wa Blantyre Hotels Vizenge Kumwenda walengeza izi mu mzinda wa Blantyre ndipo wati ndokondwa kuti anthu amba akwanitsa kugula masheya ochuluka ku kampaniyi. Iwo ati kumangidwa kwa hotelayi kuthandiza kupititsa patsogolo mfundo ya boma yokweza zokopa alendo komanso ulimi. Kwa lero kunali kunena kuti ndalama zimafuna zija tazipeza zonse zokwanira 62.4 billion ntchito yomanga hotelo ija basi panopo ipita kumapeto. Hotelo imeneyi ndi hotelo yofunika kwambiri dziko la Malawi muno chifukwa choti ndi hotelo yokhayo yomwe yaikulu yomwe ili pa golf course Malawi muno. So no izizi ndikapachiro zoti zili pa golf course ena sangaziwe kuti chifukwa ndio ubwino wake ndi chani. Ubwino wake ndionena kuti alendo athu ochokera kunja panopo pali alendo ambiri omwe amafuna mahotelo otero oti ali ndi golf course ndeti nalibe. Ndipo chifukwa choti taipanga hotelo yotero panopo tikhala ndi alendo oti mbuyo sankabwera kuno. Nde amene abweresa ndalama zoti kuno kalero omwe sizimabwera. Foreign exchange tonse tikuziwa kufunika kwake. Chachiwiri nchonena kuti hotelo imeneyi ikupereka mwayi wa ntchito kwa anthu. Pakati pano mene hotelo ikumangidwa pali anthu ambiri akulembedwa ntchito pamenepo. Komanso okuonjezerapo hotelo ikatha pamene eno pakhalenso mwayi wa ntchito wambiri anthu oti azagwira ntchito pa hotelo imeneyi. Chachitatu nchonena kuti hotelo imeneyi sopano isegulaso nsika kwa alimi amene amalima makamaka mazamasamba ndi zina zotero. Anali ndi misika ina apapa ndi nsika wina omwe aonjezera kuti panopo kukufunikanso kuti muzigulisa zolima zanu. Ndiye mukuona kuti ndi hotelo yoti ikukamba kuli Malawi 2063 ndiso ATM strategy, agriculture, tourism and mining. Hotelo imeneyi ikwanirisa bwinobwino ndithu. Mawu ake mkulu wa kampani ya msika wa masheya Malawi Stock Exchange John Kamanga ati chitukukochi ndi chofunikira kwambiri pa ntchito yokweza chuma cha dziko lino. Malawi Stock Exchange ndi fokondera chifukwa pa 62.4 billion imene ndalama apanga rezi ndi apanga pa mtengo wa 4%, chimene chikusonyeza kuti Malawi Stock Exchange ili ndi kuthekera kuthandiza makampani a Malawi amene akufuna kuti at least apange rezi ndalama kuzera mu msika wa Malawi Stock Exchange. Chinanso chimene chikutikondolesa nchakuti Blantyre Hotels zimene yapanga chisankho imene yapangayo yapereka danga kapena mwayi kwa Malawi mmene timatchula ma retail investors about 4,745 amene abwera
kuti azakhale ndi mpata kuti apange invest ku ma shares a Blantyre Hotels. Ndiye mama shareholders amenewa ali ndi mwayi kuti at least ma value ama shares yawo atha kuzakwera kusogolo, which means taperekaso mwayi kuti kwa anthu amene angathe kukhala ndi hotel. Chifukwa mkuona kuti kupanga hotel mene ananenera a chairman, mwangati hotel ya Kulilongwe ikufunika ndrama zosachepera 56 million US dollars. Ni ndrama zambirimbiri za nkhani. Koma amalawi akhalapo ndi danga amene tinganene kuti retail investors apereka ndrama zosachepera 22 billion imene yaperekedwa ku company ya Blantyre Hotels kuti thandizire kuti at least amange hotel imene. Gulu la anthu achikulire omwe amasangalala ndi programu ya Kalilanga yomwe imaoloka pa MBC Radio 1 ati programu iyi imawachotsa nkhawa kuzoyipa zomwe anthu ena amawanena anthu achikulire. Iwo anena izi kumangochi komwe anakumana ndi kusangalala kutha kwa chaka cha 2024. Dave Umar ali ndi nkhani yonse. Moni omvera kuchokera ku MBC ndine Solo Rashid ndipo ndatulukiranso ndi programu mbambande. Iyi ndi programu ya Kalilanga. Gulu la anthu achikulire kuonetsa luso lawo la mavinidwe pa mchenga wa kumangochi pamene anakumana ku phwando la kumapeto a chaka cha 2024. Achikulirewa omwe amadzitchula kuti magogo boy komanso magogo girl adayamba kukumana pansi pa programu ya Kalilanga yomwe imauluka pa MBC Radio 1 ndipo magulu awo osiyanasiyana omwe anamwazikana mdziko muno amasonkha limodzi lomwe limapangitsa kuti mkumano ngati umenewu udzitheka. Mkuyankhula kwawo pa phwandoli iwo ati programu ya Kalilanga imawachotsa nkhawa ku zitonzo zosiyanasiyana zomwe anthu achikulire amakumana nazo mdziko muno. Lizofunikira ife tikudziwana pafupi Malawi yense, tikudziwana, tikupanga ubale, tikusokoneza tinkhawa tathu timene timapezana nato kumudzi, tikuthamangisa anyamakazi monga mmene maona ndayitcholera dansi lero ndikuti tathamangisa anyamakazi zonse. Ifeyo akuluakulu amene timazitcha ma gogo boys and go girls imatikumbusa kale lathu mmene timavinira ma 70s ma 80s even ma 90s. Komanso imatikumbusa anzathu amene tinasiyana nawo ulendo ndi wautali. Ine badakali pano ndi zaka 63 munjira imene ambiri atisiya ndiponso ndi nthawi imene ife pano timapanga reflect back, timathokoza chifukwa tili ndi moyo. A Emmanuel Twala omwe akugwirizira udindo wamkulu okonza mapulogalamu ku MBC ati Kalilanga ikupereka mpata kwa agogo kutenga nawo gawo pa wailesi chifukwa ali mgulu la anthu omwe amayiwalika kwambiri. Nthawi zambiri mwina ma DJ amasiku ano kapena mawilesi amasiku ano tungoyika nyimbo mwina zimene zatchuka masiku ano iwala nyimbo zakalekale zimene magogo athu ankavina ndi akumakhala kuti kumaona kuti dziko liso sili kuwakumbukiranso. Ndi ife ngati MBC kudzera programu ya Kalilanga tinaona kuti tiyambitse tilimbikitse kuyika nyimbo zakale chifukwa nyimbozo tili nazo ku studio kwathu mu library yathu, nyimbo zimene za manje zimene ankavina makolo athu achina Selina ndi zina zotero zilipo ife nazo kuno ku MBC. Ndinaona kuti tisamangozipukuta doti kapena fumbi koma tiziziyimba kuyimba kwake kudzera programu yathu imene ya Kalilanga. Ndi tifokondwa kuti tili kuno kumangochi tasangalala ndi magogo athu achikulira wathu, audience yathu imene mwina nthawi zambiri Malawi muno ikumayiwalika pafipa kawiri. Agogowa atavina kudya ndi kumwerera zinadziwika kuti phwando lina lilipo mu Julayi chaka cha mawa. Dave Umar, MBC Mangochi. Ndipo nkhani yathu yayikulu madzulo ano wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha anthu mdziko muno kuti aganizire zothandiza anthu osowa komanso achikulire pa nyengo ino yachisangalalo. Tili ndi ripotili. Inali ngati mphatso ya chaka chatsopano yomwe yafika msanga kwa anthu okhala kwa nkhonya kwa mfumu Mabuka kumulanje komwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anafika kumudzi kwawo ndi thandizo losiyanasiyana. Izi ndi zomwe Dr. Usi akhala kuchita madera osiyanasiyana mdziko muno, koma pano anaganiza zothandiza anthu amderali. Dr. Usi anali kukangalika kunyamula ufa ndi zinthu zina zomwe amapereka kwa anthuwa. Iwo aperekanso matumba awiri ndi paketi ya mbewu kwa aliyense kwa ena mwa anthu achikulire amderali.
polankhula kwa anthuwa Dr. Usi anati ndi okondwa kuti akumana ndi anthu a dera lomwe iwo amachokera komanso kuti athandiza anthu achikulire ndi ena osowa. Iwo alangizanso anthu mdziko muno kuti athandize osowa pa nyengo ino yachikondwerero komanso kuti anthu azikhala mwamtendere wina ndi mnzake posayang'anira ndale, zipembedzo kapena mitundu. Kuno ndi kwathu, ndakulira kuno, ndi anthu amene ndikuwadziwa, ndi anthu a Mulungu, ndi anthu anga, inenso ndi munthu wawo, ndife amodzi. Ndiye ndinali wokondwa kwambiri kuona kuti ndili kwathu. Ni nthawiso ya njala, ndiye ndagaza kuti kanga chepe kamene ndili nako ndiagawire. Boma likupanga chimozimozi, komanso ine monga munthu. Timasiyana kochokera, timasiyana zipembedzo, timasiyana zipani. Koma tikakamba nkhani ya moyo wa munthu, tiziona kuti moyo Mulungu anatipasa ngati mphaso. Ndale zizikhala pambuyo nthawi zambiri, moyo wa munthu uzikhala pasogolo. Kufunira na zabwino wina ndi nzache, kukondana wina ndi nzache. Tikamanga kuti chilichonse ndale sizitithandiza. Monga leroli nena ukhala ati kulilongwe kupanga za ndale. Ndasiya za ndale uko ndabwera kunoko kuzagawa chakudya. Chifukwa nthawi zina ndale tiziponya uko, tizipanga zinthu za munthu. Dr. Usi atinso Amalawi akuyenera kuona patsogolo ndi chikhulupiriro. Kuti Amalawi onse zabwino, Mulungu adalise moyo wabwino. Ndikuwafuniraso ndakumulanje kumene ndili zabwino kuno kwathu zabwino. Monga Amalawi tikhale moyo wokondana wina ndi nzache kuti tipitise chitsogolo dziko lathuli. Dziko la Malawi ndilo khalo limene Mulungu anatipasa. Ndiye tikamachita zinthu tiziona kuti ife ndife amodzi, dziko lindi lathu. Ena mwa anthu omwe apindula ndi thandizoli polandira fetereza ndi mbewu ndi mayi Estere Waisoni amudzi mwa Ngolowera, ndipo iwo athokoza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino chifukwa cha thandizoli. Ndikaziona zimenezi takhala zaka zambiri ndikamna fetereza ndaenda mwambiri koma atafotereza ndiye ndikwathokoza kuti Ambuye adalisa apitire ntchito yawo udindo wawo mdzina la Yesu. Ndipesa anikuzeni mwana ili wako kuno manganya basi kwa wapo basi vankulana ndakondwera mdzina la Yesu, ndakondwera achambu yanga apita amanda ose sana nipange zimene koma lero mwana wanzako umamudyera kusiyana ndi wako. Ndipo pa ulendo wawo obwerera ku Blantyre, Dr. Usi anayima ndi kucheza ndi anthu pa chisitu, pa chinakanaka, pa weaving factory ku Bangwe, komanso kunthandizi ku Bangwe komweko, komwenso anagula katundu osiyanasiyana monga ndiwo zamasamba, makaka ndi zina. Blessings Kanache, MBC, Blantyre. Munkhani za masewero akuluakulu a New Dawn Boxing Promotion apempha makampani ndi mabungwe kuti ayambe kuthandiza masewero ankhonya ndi cholinga choti dziko lino lipitirire kusula akatswiri. Mkulu wa bungweli Mike Chimaliza wayankhula izi pa masewero ankhonya oyamba mu zaka zisanu amene achitika mu mzinda wa Mzuzu. Hassan Phiri ali ndi zambiri mu ripoti ili. Masewero ankhonya amene anachitika ku Mzuzu anasangalatsa oonelera potengera mmene zibagera, mabindula ndi zikwapa zimavumbira. Nkhonya yayikulu ya tsikuli inali yapakati pa Limbanirano yemwe anagwebana ndi Brighton Mcheni pomwe kudali kudzazadana, kukwapulana, kuponyerana zibagera mwa ukadaulo, koma pamapeto pake akatswiri awiriwo analepherana atafanana mphamvu. Nkhonya yayikuluyo isadayambe kunalinso zigogodo zina zimene akatswiri athambitsana ndi kuchotsana chimbenene mu nkhonya za mtima bii. Mawu ake mkulu wa New Dawn Boxing Promotion Mike Chimaliza wamema makampani komanso anthu amene ali ndi chuma kuti agwirane manja ndi cholinga choti masewero ankhonya azichitika ku Mzuzu. Ichi chinchiyambi ngati akhale mathero apangisena anthu akuno ku Mzuzu, anthu akuno kumpoto. Nkhonya ndiyodula foni nkhonya imakaya kulite, chinthu akulu chakulite sikhachochipa iyayi. Ndiye anthu akuno kumpoto kuyambira kuno ku Mzuzu, kukaronga, kumzimba, kunkhata ndi kulumpi, anthu ali ndalama kuno. Ivyo nkhumanya ine kufuma kuno pana makupana anthu kuno banga kumana nakoma kupala bose pamoza tizamzaso kuno. Potilirapo ndemanga president wa bungwe loyang'anira nkhonya mdziko muno la National Boxing Control Board Lonzo Zimba wati ndiokhutira ndi mmene akatswiri akuponyera zibagera, ndipo wati alumikizana ndi ena kuti abweretse nkhonya yalamba ku Mzuzu. Pezelepo somwa kuti ndipemphe sponsors ambiri atabwera kuti athandizire New Dawn Boxing Promotion. Lero taonera na title fight
I would wish kuti nthena yake tabweranso kunoko titakaonanso kuti kuli title fight. So zonsezo kuti zitheke ndipo kufunika ma sponsors abwere tigwirane manja ndi New Dawn Boxing Promotion. Ifeyo ngati Malawi Professional Boxing Control Board, we are ready to sanction those fight. Nkhonyayi athandiza ndi makampani atatu a Shiupa Construction, Melaton ndi Intact amene apereka ndalama zokwana 12 million kwacha. Pamapeto pa nkhonyayi katswiri wina Israel Kamwamba wapala moto kudambwe ataderera Bison Fuso Fighter Gwayani komanso Louis Nkhata wa Challenger Brighton Ncheni ku nkhonya inanso ya Mtima B imene idzachitike pa 14 February 2025 mu mzinda wa Mzuzu omwewu. Ndipo pomaliza nkhanizi na inso mitu yake. Wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha anthu mdziko muno kuti aganizire zothandiza anthu osowa komanso achikulire pa nyengo ino ya chisangalalo. Mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP Richard Chimwendo Banda atsimikizira anthu aku Kasinje mboma la Nchewu kuti boma ligawa chimanga kwa mawanja oposa 1000 omwe akhudzidwa ndi njala. Ndipo kampani ya Blantyre Hotels yakwanitsa kupeza ndalama zokwana 62.4 billion kwacha kudzera ku msika wa masheya wa Malawi Stock Exchange. Munali ndine Blessings Chereuka ndi mzangayo Savita Wirima. Mwakoma nonse.